Savaş abi kolay gelsin. Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin. Eyvallah. Bir kesebilir miyiz abi? Tabii abi. Keselim. Kıyafet değişmişiz. Yani biraz daha şık olayım dedim. 88 santim eninde, 49 santim derinliğinde, 79 santim yüksekliğinde, 85-90 kilo ağırlığında, 100-110 metrekare alan ıstabilen, yandığı zaman alevi çok net görebileceğimiz, çok keyif alabileceğimiz bir ürün. Burası yanma haznesi. Burada bir küllüğü var. Alıp küllüğü boşaltıyoruz. Isı göstergeli. Çift tepsi kullanabiliriz. Koku meselesi olmasın diye. Ürüne buradan yükleme yapmadığımız zaman üstten de yapabiliriz. İçerinin derinliğini gör. Kazan, çaydanlık, su güğümü hepsini aynı anda koyabiliriz. Alevi alttan direkt aldığı için burada yemeğini yapabiliyor. Yaparız böyle bir odunluk, böyle bir maşa takımı. Tabi bu bacaya verilecek, çıkıp devam edecek. Çok da şık olur bu şekilde. Ben bir set yaptım. Ali'ciğim müşterilerimize bekliyoruz. Çekim bitti abi tamam. Sen yorulma ya. Sen giyin abi. Yeşillik abi yeşillik. Yeşillik olsun.